M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero tikuyamba mwezi wa September, tili pa lolemba 1 September chaka cha 2025. Ndipo tikuyamba kuwerenga mawu a Mulungu a tsiku la lero molimba mtima. Tili pa chaka cha Jubili, ndiye tizamva ndithu Yesu akutiuza za Jubili imeneyi. Iye mwini akutsekulira chaka cha Jubili ku Nazareti kuja. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Tesalonika, mutu 4 ndime ya 13 mpaka 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Clara Nyirenda kuchokera ku St. Paul's Parish mu Diocese ya Mzuzu. Mawu a mthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Luka woyera, mutu 4 ndime ya 16 mpaka 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki a chipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo kwa Tesalonika. Abale, tikufuna kuti muziweko za anthu amene adamwalira, kuti chisoni chanu chisiyane ndi chisoni cha anthu amene alibe chiyembekezo. Paja ife timakhulupirira kuti Yesu adamwalira naukanso. Motero timakhulupiriranso kuti anthu amene adamwalira akukhulupirira Khristu, iwonso Mulungu adzaukitsa nkubwera nawo pamodzi ndi Yesu. Tsopano tikuwuzeni mawu a Ambuye mwini. Ife osalafe amene tidzakhalabe ndi moyo pamene Ambuye adzabwere, sikuti tidzapambana amene adamwalira aja ayi. Pazakhala mfuwu wa mawu a mngelo wamkulu ndi wa lipenga la Mulungu. Ndipo pamene Ambuye mwini adzatsika kuchokera kumwamba, anthu amene adafa akukhulupirira Khristu adzayamba ndiwo kuuka. Pambuyo pake ife osalafe amene tidzakhalebe ndi moyo, tidzatengedwa pamodzi nawo m'mitambo kuti tikakumane ndi Ambuye mu mlengalenga. Motero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Muzilimbikitsana mtima ndi mawu amenewa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tili pa mutu 4 kuyambira ndime 16 mpaka na ndime ya 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adafika ku Nazareti kumene adaleredwa. Ndipo pa tsiku la Sabata adalowa m'nyumba ya mapemphero monga adazolowera, nayimirira kuti awerenge mawu. Adampatsa buku la mneneri Yesaya. Tsono iye adafutukula bukulo napeza pamene padalembedwa kuti Mzimu wachauta wadzaza mwa ine, wandidzoza kuti ndikhalalikire amphawi
uthenga wabwino. Wandituma kuti ndikalengeze kwa amndende kuti adzamasulidwa, ndi kwa akhungu kuti adzapenyanso. Wandituma kuti ndikawapatse ufulu anthu osautsidwa, ndikulalika za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo. Yesu adatseka bukulo nkulipereka kwa mtumiki wa mnyumba ya Mulungu ya mapemphero, nakhala pansi. Anthu onse amene adasonkhana mnyumbamo ankangumupenyetsetsa. Tsono Yesu adawuza kuti lero zachitikadi zimene adaneneratu malembo amene mwamvawa. Anthu onse adamtamanda, nkumadabwa ndi mawu ogwira mtima amene iye ankalankhula. Koma anthuwo ankati, kodi uyu si mwana wa Yosefeyu? Apo Yesu adawauza kuti, ndithudi muzandiuza mwambi uja wakuti, iwe sing'anga, zichiritse wekha. Muzatinso, tidamva zimene mudachita ku Kapernawo, tsono muchitenso zomwezo kwanu kuno. Adawuzanso kuti, ndithu ndikunenetsa kuti palibe mneneri amene amalandiridwa bwino kumudzi kwawo. Kunena zona, paja panali azimayi amasiye ambiri pakati pa Israeli pa nthawi ya mneneri Eliya, pamene mvula sidagwe zaka zitatu ndi miyezi 6 kotero kuti munali njala yayikulu mu dziko lonse. Eliya sadatumidwe ndi kwa mmodzi yemwetu mwa iwo aja, koma adatumidwa kwa mayi wamasiye wa kumudzi wa Sarepta mu dziko la Sidoni. Panalinso akhate ambiri pakati pa Israeli nthawi ya mneneri Elisa, komabe panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo aja amene adachiritsidwa. Amene adachiritsidwa ndi Naamani yekha wa ku dziko la Siriya. Anthu onse amene anali mnyumba ya mapemphero muja atamva mawu amene adapsa mtima kwambiri, adayimirira namutulutsira kunja kwa mudzi nkupita naye pamwamba pa phiri pamene adamangapo mudzi wawo. Adati akamponye kunsi, koma iye adangodzadutsa pakati pawo nkumapita. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu okoma kwambiri amene tamvawa, okomatu tili pa chaka cha Jubili. Jubili ndiye kuti anthu apa ulendo wa chiyembekezo. Jubili. Lero tikuona Yesu akulowa ku nyumba ya mapemphero kwawo ku Nazareti. Yesu akuyamba missionary, akuyamba ntchito yake ya Mulungu. Mulungu anamtuma kuti apange chiyani? Tikumva pano ndiye ngati kuti Yesu akuyika programu ya moyo wake wonse, programu ya chimene wadzera mdziko lapansi. Akutiuza ndiye kunena mopoyera za Jubili. Mawu amene tawerengawa mukapezanso m'buku la Levitiko muja pamutu 25 kuti Jubili ndi chiyani? Andende, amphawi, kumasulira anthu, kulalika mawu a Mulungu, kutembenuka mtima. Tikumva lero akunena mawu amenewa potengera pa buku la mprofeti amene tawerenga lero. Anati anampatsa buku ndipo adasankha pamene panalembedwa mawu. Mawu ake akutikumbutsa lero za Jubili. Akuti chani mwachidule? Akuti
wandidzoza, mulungu wandidzoza, mzimu wachauta wandidzoza. Mawu ofunika amenewa, mzimu wachauta wandidzoza, wandituma kuti nditani? Tamverani. Chinthu choyamba kuti ndikalalikire amphawi uthenga wabwino. Kulalikira uthenga wabwino kwa ndani? Amphawi. Jubilee, anthu onse amphawi, ovutika, osauka, osamva, osalankhula alandire uthenga. Kulalikira amphawi uthenga wabwino. 2. Ati wandituma kuti ndikalengeze kwa amundende kuti azamasulidwa. Andende yake antundu wanje sio kaukhawa amene amakhala mu prison. Pali andende ena amuntima amene akulephera kumasulidwa chifukwa cha machimo, kukondetsa machimo kuamanga. Paja malemba akunena kuti munthu wochimwa ndi wa Satana, chifukwa Satana ndiye mwini chimo. Koma Satana kwake nkumanga, sikumasula ayi. Yesu akumasula, chifukwa chake akutumidwa kuti awamasule andendewo amene amangidwa mu unyolo wa chimo. Akutinso wandituma kuti ndikalalikire akhungu, ndikalengeze akhungu kuti azatani? Azapenyanso. Abale okondeka, ukhungu uli m'maso mwathu, mu mtima mwathu, chifukwa tiyeneratu kutembenuka mtima, kusintha, kuti tizipenya bwino. Tamva kuti anthu ku Nazareti kuja amapenyetsetsa Yesu, koma sanasinthe, sanafune kuti amuone Yesu kuti ndi mwana wa Mulungu. Anamuona ngati mwana wa Yosefe. Anali wosapenya. Nanga ifeyo, ineyo ndi inuyo, tikupenyadi Ambuye Yesu? Uthenga ndi umene. Tikalengeze kwa akhungu kuti adzapenyanso, kwa ifeyo akhungu ufe kuti tizipenya. Inuyo ndi ineyo tiyambe kupenya Yesu mpulumutsi wathu. Akutinso wandituma kuti ndikapatse ufulu anthu osautsidwa. Tanganizirani m'dziko lapansi anthu amene kusautsidwa, osati tikutali ndi kwathu, olombanja mwathu, olo kandi mwamuna wathu, kandi mkazi wathu, kandi ana athu akusautsidwa, sitikuwasamala mokwanira. M'midzi mwathu pali anthu amene akusautsidwa. Ena kusautsidwa chifukwa chakuti palibe chilungamo kunja kuno. Ena ali mundende popeza kuti mlandu wawo sunathe bwino, sanawamvetsere, iwo sanachimwe, akusautsidwa. Akuti tikitani? Tiapatse ufulu anthu amenewa. Koma makamaka posiriza kuti ndikalalike za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo. Nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo, nthawi ya chipulumutso. Naka ifeyo tichitapo chiyani? Tili pa ulendo wa chiyembekezo, Jubilee imene tithandize. Tendi kufunseni kuti kodi inuyo mwalapa ndipo mwalowa pa khomo lija loyera, munapita ku misa, ndi kuti munakwaniritsa zimene Jubilee imapempha kuti tikwaniritse, kuti tilandire zaulere zochuluka za Jubilee? Kodi tinachitapo? Masiku akupita, Jubilee idzatha, mwayi umenewu zaulephera. Tikalape, tikalowe pa khomo loyera, tipite ku nsembe ya misa, tikalandire Eucharistia, tipempherere apapa kuti nafenso timasulidwe, nafenso tiyambe kupenya, nafenso tiyende mu njira ya Mulungu. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.